4 Ekim 1910'da Diyarbakır'ın Cami Kebir Mahallesi'nde dünyaya gelen ve asıl adı Hüseyin Cahit olan Cahit Sıtkı Tarancı, güçlü ifade yeteneğiyle adını Cumhuriyet dönemi şairleri arasına yazdırmış ünlü yazar ve çevirmendir. İlkokulu Diyarbakır'da bitirip ortaokulu İstanbul'da St. Joseph'te okumasının ardından liseyi okumak için Galatasaray Lisesi'ne geçen Tarancı, ardından Mülkiye Mektebi'nde başladığı ancak başarı gösteremediği yüksek öğrenimini Paris'te tamamlamak istemesine rağmen 2. Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldı. Askerliğini yaptıktan sonra Anadolu Ajansı ve Çalışma Bakanlığı'nda çevirmen olarak çalışan Tarancı, edebiyat dünyasında ilk defa 1930 yılında dikkatleri üzerine çeken şiiri Servet-i Fünun dergisinde yayınlandı. 35 yaş şiirinin 1946'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği yarışmada birinci olmasıyla ünü pekişen ve Cumhuriyet döneminin önemli şairleri arasına giren Tarancı 1951'de evlendi. Aralık 1954'te ağır bir akciğer hastalığına yakalanan ve tedavisi Türkiye'de yapılamayacağı için Viyana'ya giden Tarancı 13 Ekim 1956'da vefatının ardından Ankara'ya getirilerek toprağa verildi. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun, olursa bir şikayet ölümden olsun. Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak, nafile bu. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı. Sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Ne eylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşındı.